Tuni hiche laiya video pen hi navet uva ahile, GMFDI a thilou ho hin kichen tah a Pathen thu, Bible thutheng hi reject abol doh uva, amaho thilha thuphon joh hi thupi jo le nasa jo a agel dan pau hi kichen tah a imudoh diu ahi. Thilha pu mission kiti chu Pathen thu hi suhmang ding, suhset ding, miho hi Pathen thu a kona puimang ding, alungthim uva Pathen thu ahet jouseu lahmangpeh ding, ama thu, hiche thilha thu a chu alungthim u ludimsah ding ti chu athupi pen ahi. Akamchang tah uva hi, Bible chu apha tapoi, sim tapoute atisah lou ding chu. Ahinla, Bible sanga thupi jo le hoijo a agel na diuva chu, thilha thuphon joh hi achoisang na diuva, alhep, alhep jing ding, apuimang, apuimang jing ding. Hichu video danga jong kana sei jing sa hitan, tua hi a practical tah evidence imu dan pau chu iphondoh kit diu ahi. Hichun hoitah kichan veuvin lang, hitobang video hi koi tup ma pha hi. Ajeh chu phat chomkhat joule ahin delete kit diu ahi. Oh, amasan jong Pu German in jong ana seitan, Doctor Hagin in keiman kahe nai ti lekhabu ajih pen hi Bible tobanga iman diu ahitai, ati ahi. Hia chu a mission u le atup u le deception a alhah dan pau, thilha pun apui dan pa hi Bible hi amaho a kona lahmangpeh a, ol ol a thilha thuphon a hi dominate, alungthim u hi dominate bol ding. Na, British ten India ahung lutil lai uva, amaho lunglhai lhai na ding, amaho thanop nop na dinga, business idea tobanga alhep alhep uva achai china gam ahin touphau. Hiche tobang type ma chu thilha pu hin tua hi alungthim u hi capture abol abol a. Pathen toh nasatah a kigamlatsah cheh cheh, abana Pathen thu angainepsah cheh cheh. Hitia chu Pathen thu sanga thupi jo ding le hoijo dinga agel thilha thuphon chu achoi adop sangsah ahi. Chule, hiche laiya thilha ngolpa thusei gave hitiuve o. Midang ho toh kia hou uvin. WhatsApp a mi toh na kinini sangin thuphon ho hi simin lang. Lunglut tah in simin lang. Baihat le chun. Nanga dinga phachom jo chu. Atong lou beh dinga WhatsApp a mi toh na kinini la. Mi thusei na lethuah a. Kana lou chu khat te ho. Tua hi, tulai tah i boina hi WhatsApp jeh chu. Kei chu WhatsApp jong don lou. Sonneo Sonlen kiti jong don lou. Amon jong, amon lou ho jong boipi lou. Nangho, amon toh, amon lou toh, Sonlen toh, Sonneo ho na boipi uva nam ta chu. Hichu, Pathen in eingansei nau lou pi chu, Pathen lhagao vin, Sonlen Sonneo boipi uvin lang, amon le amon lou ho toh boipi na ti lou pi chu. Hichu boipi sang chun, na ji na cha toh khong cha beng uvin lang, la sa leu chun Pathen kipah doh chun, nei vahchoi nau chu keima lunglen na he chu la. Namu tau chu na. Najah soh kei diu katahsan soh kei in. Midang ho chunga kisaboi hih un. Koima toh kinel nel hih un lang mi lethuh thuh hih un. Chusang chun, hiche thilha pu thuphon hi nilhum lhum in sim uvin lang, kilhamon uvin lang, la sa uvin lang, ama chu vahchoi uvin. Na, hichu eiho dinga phachungnung jo ding ahi, atipeh chu. Bible, Pathen thu kiti chu tahsan chate kipuina ding. Pathen thu hi eiho dinga hinna, chuteng tahle, lampi, lamdih komutu ikitilkhouna diu, chuteng tahle, lungmonna imu diu, kipana imu diu, Pathen toh ikinei cheh cheh na diuva, Lhagao Theng o scripture kiti chu ahi. Ahinla amaho hi chu chu umtalouvin, thuphon joh hi hasim in sim uvin ati. Akhut a paper achoi jouse jong chu hiche thilha pu thuphon kijihdoh ho chu hichu. Bible kiti chu umtalou ahi amaho hi. Na, akamchang uva hi Bible chu reject abol lou piu chu. Ahivanga chu a action uva hi Bible hi imacha ahilou dan pa chu aphotchen uva. Bible sanga thupi jo thilha pu thuphon ahi dan pa chu action uva hi avetsah jing u ta chu. Very diplomatic hichu chi Satan in apui dan u hi. Hichu het ngai hi. Ahinla sopite ho, nitin le phat tina hi eiho hin Pathen thu isim jing diu ahi ti hi Pathen thun eihil nau ahi. Thilha thuphon a eiho hi kilungmon ding hipouvin, Pathen thua kilungmon ding itiu ahi. Bible in kichen tah a asei ahi. Joshua bung 1 chang 8 na chun kichen tah in aseiyin, hiche dan thupeh bu hi nakam toh kikhen kah hih hen, amavang asunga kisun ho dungjuiya nabol a, nachintup theina dingin, sun le jan in lunggil tah in ngaiton, chutile nalampi lamjang peh a nalolhinsah ding, ati ahi. Hiche Ka dan thu bu ati, hiche Pathen thu, Holy Bible. Lhagao Theng aw hi ahi. Hiche pen chu eihon nitin phat tina ikichin jing uva, sun le jan a lunggil tah a ingaito diu. Eiho dinga hi chu lampi lamjangna le ilolhinna diu ahi, ati ahi. Hiche chu o, tunia Pathen chaten isim diu chu thilha thuphon ahipoi e. Psalm number 1 chang 2 na chu isim kit teng le, ama vang alunglhaina chu Pakai danthu a umin, adanthu chu sun le jan a agel e. Hiche Pathen thu hi Pathen danthu bu chu ahi. Hichu sun le jan a igel diu. Hiche sun le jan a Pakai danthu gel ho chu Pakai kipana mi ho, Pakai lunglhaina mi ho ahi ati. Thilha thuphon a ho chu Pakai lunglhaina ahipoi e sopite ho. Hiche ho tobang hetna le lungthim a Pathen thu hinpina kona hi thilha pon napuimang, napuimang uva. Ajou teng le hiche ho jouse hi nangho dinga eh tobang a nagelsah ding. Ama thilha pu chu thu loupi tah nagelsah ding. Chuni chu nangho dinga namanthahna hung hi ding ahitai. Deuteronomy bung 6 chang 6 apat chang 7 hi sim kit ding ahile. Chule tuni khoa nangma kathupeh ho hi nalungsunga nachin jing ding ahi. Chule nangman hiche ho hi nachate henga tomngai tah a nahil ding. Na insunga natoupet teng le, lamdunga nachepet teng jongle, naluppet teng jongle, nathodoh teng jongle, naseipeh ding. Wa, loupi dan chu. Pathen thu hi luppet, toupet, dinpet, thopet, abona ichin jing diu, isim jing na Pathen in eipeh u ahi. Nikhat na Bible veija isim nau amo? Pathen thu ilungthim uva veija ichin nau amo sopite ho? Tunin hitin Pathen thu isim jing hitiuvin, ilunga ching jing hitiuvin, ichepet, itoupet, ilamlhah jousea Pathen thu igel jing leu hen na, igamsung uva hitia thilha kichem lou ding chu. Tunia Pathen thu kiti mong mong ilhuhboh uva hi gelnomna um talou, ngaina sahna um talou jeh a chu thilha in ajou jou ahung sei ahile inam pumpiu kiloh jeng, houbung pumpi kiloh jeng. Na, itahsan nau kilong jeng, amangthah ding itam pai jeng. Hichu la Satan in lhep nom eisah u chu la. Ipi jeh in, alhuhboh le alungthim sunga, alhagao hinkhoa Pathen thu chenpi lou mi chu Satan in nomtah a abolchah thei ahet jeh a chu. Tua hi igamsung uva hi Satan natoh aga kimu jeng hi chu. Ahile, Psalm number 119 chang 11 chu isim kit ding ahile, nangma douna a kachonset kit louna din, nathu kalungsunga kasel e. Wow, loupi dan. Tunia hi Pathen thu ilungthim uva ichin tup jing uva ahile, chonsetna lampi toh ikigamlhat diu ahi. Ipi a chonsetna pung igamsung uva, koimacha Bible Pathen thu sim umlou ahi. Alungthim a Pathen thu ching umlou ahi. Sum le pai, kidouna, kinahna, lungthim set, gitlou, engset ngan ilungthim abop jeh a chu, Lamka tulpi Sodom le Gomorrah tobang soh ahi. Tunin Pathen thu ching uvin lang Pathen thu hi kipuisah uvin. Lamjang ding ahi sopite ho. Oh, Pathen thu a hi ikipui diu ti chu Pathen in eilamhil nau ahi. Aban le, Psalm number 119, chang 97. O, nadanthu hi iti kangailut hitam, nilhum kei jeng kangaitoi. Pu David in kichen tah a Pathen danthu a akipa dan chu aphondoh ahi chu. Hiche Bible hi Pathen danthu chu hichu sopite ho. Hichea chu Pu David in nilhum lhum a agel a akipana, lhagao a helna, revival anei dan pa chu aphondoh ahi chu. Hia chu Jesu Christan John bung 17 chang 17 na, nathu chu thutah ahin, nathu chun amaho sutheng in ti. Thu a hi kisuhtheng a, thutah a hi helna chan ngai ahi. Emotional base, eima lungkum susu dan a helna chan ding hilou, Pathen thutah a chu helna chan ding ti Pathen in eihil nau ahi. Aban tah le, Psalm number 119 chang 105, Bible chang poimo tah, nathu hi kakeng din thaomei ahin, kalampi din khovah ahi. Amen. Pathen thu eiho dinga khovah thaomei chu hichu la. Tuna hiche Pathen thu chu umlou ahile, muthim a iva diu tina hichu la. Ilhagao lungmit u cho ding tina hichu la. Hichu Satan in kichen tah a ahet jeh a chu, ilhagao lungmit u suhchotna teitei dinga chu Pathen thu eiho kona lahmang, lahmang, lahmang cheh cheh ding gotna, khovah mu thei talou dinga eikoi got u chu la. Tunia hiche Satan thangkul a chu i-o diu ham? Thilha pu thuphon chu asun nilhum lhum isim uvin nati jeng u chu, Pathen thu khovah a kona Satan in nakaimang uva, lhagao lungmit chua nakoi nom nau lampi a komuna joh hichu sopite ho. GMFDI thilha hon kichen tah a, thilha pu in diplomatic policy, thu, duha thu tah a na, Pathen thu a kona nakaimang dan u hi, tunin hedoh leu chun ti chu katepna nom ahi. Pathen thu eiho kihilna ding, eiho kipuina ding ahi. Bible idei lailai, eiho a ding, ideilou lailai, Juda te pehdoh ding tina hilou. Eiho dinga khovah ahi. Pathen thun asei lou ahile, Pathen thua kimu lou ahile, tunin sopite ho, gel ditdet na, second thought, third thought nei ngai. Ahivang Bible asei pou ahile, jui pou tang. A risk lhom ding ahi. Bible sei lou lou ijui sang uva Bible sunga kisei pou a, hiche dungjui tah ijon pou le, Pathen thu ahi. A risk lhom ding. Hia chu Bible khovah ati. Eiho dinga thaomei ahi ati. Na Pathen thu chu. Psalm number 119, chang 148. Na thu kagel theina din, jankhun mit sing louvin ka um in ahi. Pathen a kipana nei dan chu hichu. Nitin phat tin, jan tin, sun tin a, Pathen thua na kipa hinam? Tuna ATM channel a hichu hichu akiphong jing chu, Pathen thua kile hitiuvin, Pathen thua kipana nei hitiuvin, Pathen thua kibulphu hitiuvin, Pathen thutah helna chang hitiuvin, jou thu jouse ahin, ibonchauvin khangdoh ta hitiuve, ti chu ikihil nau jing ahi. Colossia bung 3 chang 16 isim ahile, chihna jousea Christa thu chu nasung uva cheng dimset hen, ati. Tumging toh thulan, houlan, lhagaolan, khat le khat kitilkhouto in, lungsetna thua nalunggil un Pakai choi anla sauvin. Sopite ho, Christa ngailutna a chu, ilungthim uva hiche chihna chu adimset ding, Pathen thu a chu idimset u ngai. Hicheng tah le chun Pathen vahchoina, taona, athutah achonna, hichea chu chamkimna hinkho chu iman diu. Pathen thu subulhit tu chu ihi diu ahi. Ithao nom lou ham na? Hitabanga Pathen thua kitulut ho chu thilha na jo lou ding chu. Pathen thu hitabang tah a chu ikipuisah masat ji lou jeh uva chu, igamsung u thilha na toh hat hita chu. Hia chu, ni nunung tu phat don laiya hi, Satan in abol thupi pen ding chu, hiche Pathen thu hi, ilah uva kona suhmang teitei ding, gelnepsah teitei ding. Bible jong adihlou tamtah aume, Bible jong chu eiho dinga phachom lou ibou e, hiche ho tabang hi hetthem theilou ngen ibou ati ding. Hitia chu ingainep nepna diu thu tamtah lhepna natoh ding. Ahivanga nahet ding khat chu, hiche Satan in nalhepna pen chu nakijosah tengle, ama mission chu fulfill ding, ama thangkol a na-o ding, lhagao lungmit chu ana koi a khovah namu thei talou ding. Hichu nang dinga destruction manthahna chu hi ding ahi sopite ho. Hia chu Pathen thu hi sipchah khen hitiuve. Eiho dinga ibitna umsun ahi ti kaseidoh nom ahi. 2 Timothy bung 3 chang 16, 17. Pathen in aheikhum, Pathen lekhabua thu kisun chengse chu kihilna a, kiphona a, kipuijangna a, chomphat kisinsahna a phatah ahi. Chutia chu Pathen mi chu phachamkim keiya, thilpha bolna lama chamkim keiya, kigusa dia um theina ding. Ichamkim theina diu. Pathen lunglhaina bangtah a chonchan iphah theina diu chu, hiche Pathen thua chon chu hichu la. Eiho dinga kihilna, kipuijangna, chomphat kisinsahna a phachamkim ahi ati. Hoilai tah a chu Bible chu chamkim lou a thilha pu thuphona chu kitilkhou a kihil ding ti ham? Hichu deception chu ahi sopite ho. Tunin hiche phatah keichan hethem leu hen na. Hitabanga thilha pu hi eihon i welcome lou diu ahi. Hia chu tunia hi nam vangpha jong ihi nalai uvin alangkhat a sei dinga. Ahia chu navamang nauva nahil thei diu. Pathen in alhacha tamtah tunia hi nasolpeh jing uva. Hiche lah a chu kei jong khat kahin, Pathen thua kile kit dinga, Pathen tunia nakou jing u ahi. Ahia chu najah u, nathanop nau, nachenau hi thilha o chang ngai bou e. Aban James bung 1 chang 22. Ahin nangho nangma le nangma kilhem lha a thu chu angai meimei jing hilouvin, thu chu abol a joh ahiuvin. Tunia hiche Pathen thu hi ijah uva, ingaidoh uva ahile, asunga thu kisun dungjuiya ichon thei ngai u sopite ho. Abol a tu hi ngai, action a ipohdoh ngai hi. Ana tohbei a chu athisa ahi ti hi, tahsan natohbei chu athisa ahi ti hi. Hia chu tunia hi, hiche tahsan puma chu ana toh toh ikop ngai. Tahsan kiti chu ipi ham? Pathen thua chon kiti chu tahsan ahi. Hia chu, hiche pe itahsanna pen ipohdoh ngai hi. Na, hiche tengle chun, eiho dinga, thilha chu kichem lou ding ahi. John bung 8 chang 31 apat 32. Chuin Jesun Juda miho, atahsan ho jah a chun, nangho kathua hi naum lou, naum jom jing uva ahile, kaseijui tahbeh nahiuve. Chule thutah chu heuvin natin, thutah chun nalhadoh diu ahi. Kichen tah a Jesu Christa Pathen seijui ihinau chu athu banga um chu ahi. Tunia thilha o khat kingai a, Bible nahsah mona teitei dinga, lhepna lampia ipuinauva kiche a, Pathen seijui kahi kiti chu hithei lou ahi kasopite ho. Tunia Christa seijui dihtah ihinau chu, Pakai thu banga i um hinau ham ikivet diu ahi. I Christian hinkho, itahsan, ichepi u hi Pathen thu banga um hinam? Bible sei bang hinam? Ajou jong kasei tan, Bible sei a um hi pou le, ana jui poupou tang. risk lhom ahi. Ahinla, nahetthem theilou ho. Lhagao Theng gelnepna ding, Jesu Christa Pathen hina reject na ding, hitobang doctrine ho kona hi kivenna dinga Lhagao Theng koma chihna kithum ngai. Ajeh chu Jesu Christan John bung 14 langa kichen tan sen, Lhagao hung ding ahin, ama chun chihna jouse le thutah jouse ana pui dingu. Chuchu thutah chu zalenna ahi ati. Hia chu false doctrine a kona kiven theina diuva jong Pathen koma chihna hi kithum jing diu. Ahivang athu banga chonna dinga hi Pathen koma nasatah a hetna hi kithum uva, athu banga um hi ama seijui dihtah hina chu ahi ti chu tunia ihet them diu ahi. Acts bung 17 chang 11. Berea mite chu Thessalonica miho sanga aphajouvin, lungkipah tah in thu asangun, hichu hina ham, hina lou ham ti hetna dingin niseh in Pathen lekhabu a ahol jiuve. Kichen tah Pathen thu, Berea mite ho chu Thessalonica miho sanga gunchuna anei uva, thu kisei la kisa ajah ho chu Bible toh kitoh hinam ti ho chu niseh in ave uve ati ahi. Tunia hitobang chu hinkho iman thei u hinam eihon? Thu kisei la kisa hi Bible thu dungjui hinam? Itahsan u, adih a tulai mainline denomination Christian lah hi Bible a support lou, outside thesis le outside theory a kona hung kisukhom a, philosophy le idea jat chom chom kigong khom a Bible kisupport sah a tahsan kichepi dimset ahi. Hia chu man-made tradition, man-made doctrine kiti ahi. Hichea kona ikiven doh theina, tunia Pakai na thu, simple tah le plain tah a na thu a nasei ho kahet them thei ning chihna neipe in tia ikithum diu ahi. Hia chu GMFDI te chu tu chunga thil ahouna ho hi ivet teng ahile, nasatah a amolphou nau Pathen in atahdoh in, hia chun abui mama jing uvin, chulai a thil a thuphong pa chun asei in, tu chunga ibui nau hi atina ahi. Bui mama jing u ahi. Ipi jeh in, adinna mun u chu nial chunga in kisa pa tobang ahin, kibulphu detna songpi Christa chunga thutah chu anei lou ahi. Hiche jeh a chu kilong detdet ahiuvin, chomkhat jou teng le hui in a, ipi ham khat amut mang banga, umna lam kihe lou hila hung mangthah pei ding. Hia chu tunia hi thil hou ho, GMFDI ho, thil hou nahi jeh uvin, Pathen a thu banga kile kit dinga tunia hi ngailutna nakou u ahi. Hia chun tunin hung kile kit uvin lang, Pathen thu bang tah a um kit ding le Diabol in Pathen thu ngainepna lungthim napeh uva, ol ol a duha thuh tah a nakaimang na pen u chu, lhagao mitvah puma nahin muchen uva, Pakai angsunga nahung kile kit uva, athu banga seijui dihtah hi dingin, kigucheh dingin temna kahin nei e. Pathen phattheiboh tauhen.